Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ ферма, техника ӗҫ вырӑнӗ. Кӑҫал ҫӗршывра фермерсемпе кооперативсене пулӑшмалла 8 миллиард тенкӗ яхӑн нухрат уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Хӗрлӗ шатра вӑй илет. Ҫӗршывра 9 уйӑхра 8 000 ытла ҫын ку амакран шар курнӑ. Йӗлтӗр йӗрӗ илӗртет, ҫӗнӗлӗхпе палӑрать. Старта тӑма хатӗрленекенсен нарӑс уйӑхӗн 8-мӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ заявка хӑвармалла. Чӑваш Енре ашшӗ-амӑшӗсӗр ҫитӗнекенсен тата тӑлӑха юлнӑ ачасен шучӗ чакнӑ. Хальлӗхе ҫакнашкаллисем 2300. 5 ҫул каяллахипе танлаштарсан кӑтарту 12% таран пӗчӗкленнӗ. Муниципаллӑ тата хула тӑрӑхсенчи опекӑпа попечительство органӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен правительство ҫуртӗнче те сӑмах пуҫарчӗҫ. Социаллӑ тӑлӑхсене тупса палӑртассипе ҫыхӑннӑ кӑтарту та лайӑхланнӑ, вӑл 24% пӗчӗкленнӗ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ тимлӗхре тытать. Республикӑра ҫемьесемпе профилактика ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ. Кашни кил-йыш валли реабилитаци енӗпе уйрӑм программа хатӗрлесе пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра 2334 тӑлӑх ача. Вӗсенчен 1217-шӗ усрава илнӗ ҫемьесенче ҫитӗнет. 970-шӗ опекунсемпе попечительсен кил-йышӗнче ӑшӑлӑх тупнӑ. 115-шӗ ятарлӑ организацире ӳсет. 32-шӗ профессиллӗ вӗрентӳ ҫурчӗсенче хӑйсен вырӑнӗсене тупнӑ. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр ыйту Чӑваш Республикинчи ведомствӑпа электронлӑ ҫыхӑну йӗркелемелли регионти информаци тытӑмӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ технологисен ӗмӗрӗнче патшалӑх пулӑшӑвӗсене онлайн мелӗпе тивӗҫекенсен шучӗ ӳсет. Пӗлтӗр ҫак кӑтарту 80 процентпа танлашнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Степанов. Ҫапла майпа республика федераци планне икӗ хут ытларах та тултарнӑ. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Ен ҫыннисем регион шайӗнчи 102 ҫӑмӑллӑха электронлӑ майпа илме пултараҫҫӗ. Информаципе кӑтартусен витринисем ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ку енпех тухтӑр патне ҫырӑнмалли тата шкулти апатланӑва тишкерсе тӑмалли тытӑма пурнӑҫа кӗртесшӗн. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре юлашки 5 ҫулта ҫырла ҫитӗнтерессипе ӗҫлекен 34 фермер патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Пӗтӗмӗшле тӗрев виҫи 167 миллион ытла тенкӗпе танлашнӑ. Ытларах вӗсем субсидисене хунавсем туяннӑ тата ҫырлана пӑхса тӑрассипе ҫыхӑннӑ тӑкаксене саплаштарнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Республикӑра ҫырла тытӑмне аталантарас ыйтусене Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Канашлури тӗп ыйтусенчен пӗри – патшалӑх кӳрекен тӗревпе усӑ курасси. Ҫырла туса илекенсене укҫа-тенкӗ енчен Чӑваш Енре хастар пулӑшма 2021 ҫулта пуҫланӑ. Шӑпах ун чухне ял хуҫалӑх производствин енӗсене аталантарма республика шайӗнчи гранта пуҫарнӑ. Ытларах тӗревсемпе фермер шкулӗ вӗрентӳ проекчӗпе пӗлӳ илнисем хастар усӑ кураҫҫӗ. 117 выпускникран 38-ӑн ҫырла ҫитӗнтерес енӗпе вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен 18-шӗ ҫак енпех тӗреве тивӗҫнӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫырла ҫитӗнтерекенсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене те уҫӑмлатрӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ патне ҫутӑ ҫитерессипе, уншӑн тӳлессине, сивӗтмӗш туянассине субсидипе ҫӑмӑллатассине, кадрсем ҫитменнине, грант илекенсен ӗҫӗ-хӗлне тӗрӗслессине тата ыттине те сӳтсе яврӗҫ тӗл пулура. Ларӑва пуҫтарӑннисем ҫырлаҫӑсен пӗрлӗхне йӗркелеме те сӗнчӗҫ. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Фермерсемпе кооперативсене хавхалантарма иртнӗ ҫул Чӑваш Республикинче 63 грант панӑ. Патшалӑх ҫакна валли 400 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫал Раҫҫей Федерацийӗн правительствинче фермерсемпе кооперативсене пулӑшмалла 8 миллиард тенкӗ яхӑн нухрат уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Апла пулсан грант илекенсен йышӗ тата та пысӑкланмалла. Республикӑра пӗчӗк хуҫалӑхсене хавхалантарсах тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул федераци хыснинчен уйӑрнӑ 213 миллион тенкӗпе 23 грант панӑ. Республика хыснинче пӑхса хунӑ 159 миллион тенкӗлӗх 40 грант фермерсемпе кооперативсем патне ҫитнӗ. Ҫӗрпе, выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлеме пуҫлакансем «Агростартап» грантпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӑл пӗчӗк тата вӑтам услам наци проекчӗн шайӗнче пурнӑҫланать. Чӑваш Енри 35 ҫӗнтерӳҫӗ 120 миллион тенкӗлӗх бизнес-план пурнӑҫланӑ. Чӑваш Республикинче ҫеҫ ӗҫлекен «Перспектива» грант илекенсем те йышлӑ. 21 фермер унпа усӑ курнӑ. Вӑл шутра ҫырла ӳстерекенсем 8-ӑн, сурӑх ӗрчетекенсем 7-ӗн. Ҫак таранччен «Перспектива» гранта ҫырла ӳстерекенсем, пулӑпа сурӑх ӗрчетекенсем, сыр пӗҫерекенсем илейнӗ пулсан, кӑҫалтан тата икӗ ҫӗнӗ юхӑм хутшӑнать. Ял туризмӗпе пахча ҫимӗҫ туса илесси. Ҫемье ферми йӗркелекенсем тата ял хуҫалӑх кооперативӗсем федераци шайӗнчи гранта илееҫҫӗ. Пилӗк ҫемье 72 миллион ытла тенкӗлӗх пулӑшуллӑ пулнӑ. Икӗ кооператив вара 80 миллион тенке тивӗҫнӗ. Патшалӑх пулӑшнипе Чӑваш Енре ҫӗнӗ техника, ферма тата та нумайланнӑ. 1802 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вӑхӑтсӑр ӗҫсӗр юлнисене тӑлӑх тата сусӑр ачасене патшалӑх яланах тимлӗх уйӑрать, халӑхшӑн тӑрӑшать. 2024-мӗш ҫулта социаллӑ тытӑмра мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ? Ку ыйтӑва Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ирттернӗ брифингра уҫӑмлатрӗ. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет теҫҫӗ халӑхра. Шалу укҫи ӳсни вара пурне те савӑнтарать. 2023-мӗш ҫулта Чӑваш Енре чи пӗчӗк ӗҫ укҫи 16 242 тенкӗ пулнӑ. Кӑҫал вара вӑл 3 000 тенкӗ таран ӳснӗ. Халӗ вӑл 19 242 тенкӗпе танлашать. Вӑхӑтсӑр ӗҫ вырӑнӗсӗр юлнисене те патшалӑх тимлӗхсӗр хӑвармасть. Кӑҫал февраль уйӑхӗнче патшалӑх тӳлекен пособи индексациленӗ хыҫҫӑн тӗрев укҫи 11 751 тенкӗпе танлашӗ. Тӳлевӗн пӗчӗк виҫи вара 1613 тенкӗпе танлашӗ. Ҫавӑн пекех сусӑр ачасене пӑхса ӳстерекен ашшӗ-амӑшне е опекунсене тӳлекен тӗрев укҫи кӑҫалтан 10 000 тенкӗпе танлашӗ. Ку тӳлеве ӗҫлеменнисем кӑна илнӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен вара ашшӗ-амӑшӗпе опекунсем илееҫҫӗ. Вӗсен ӗҫ кунӗ тулли мар пулмалла, инҫет мелӗпе е килӗшӳпе ӗҫлемелле. Тӗревпе 4 000 ытла ҫынна тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Енре нумай ачаллӑ 17 000 ытла ҫемье пурӑнать. Ҫакӑн пирки ӗнентерекен документа вӗсем электронлӑ мелпе йӗркелеме пултараҫҫӗ. Пысӑк кил-йышсем ҫӗр вырӑнне укҫа та илееҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхпе ҫӗнӗ ҫулччен усӑ курнисем те пур. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче эпир нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ вырӑнне 250 000 тенкӗпе танлашакан сертификатпа тивӗҫтерме пуҫларӑмӑр. Ҫак укҫа-тенкӗпе ҫемье пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатас енне яма пултарать. 2023-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ятарлӑ ҫар операцине хӑйсен ирӗкӗпе тата Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗ урлӑ килӗшӳ ҫирӗплетсе хутшӑнакансене 150 000 тенкӗпе хавхалантараҫҫӗ. Салтаксен ҫемйисене те тимлӗхре тытаҫҫӗ, пур майлӑн пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫын пуҫарупа килме пултарать. Республикӑн тӗп хулинче Владимир Путинӑн халӑха йышӑнмалли пӳлӗмӗ хута кайрӗ. Ӑна Николай Владимиров Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗ ертсе пырать. В Новоюжном микрорайоне очень тяжело попасть в школу. Переполненная, да? Переполненная школа, да. В основном потому, что дети с нового города, с солнечного микрорайона, и рядом стоящие школы попасть тяжеловато. Ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусем сахал мар. Вӗсемпе халӑх йышӑнмалли пӳлӗме килеҫҫӗ те Шупашкарта пурӑнакансем. Ӑна Раҫҫейӗн кашни регионӗнчех уҫнӑ. Кунта килекенсен пӑшӑрханӑвӗсене волонтерсем пухаҫҫӗ, тишкереҫҫӗ. Унтан Мускава, тӗп штаба яраҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ пуш уйӑхӗн 15-мӗш-17-мӗшӗсенче иртӗ. Вӑл 3 куна пырать. Тӗп суйлав комиссийӗ хальлӗхе 3 кандидата регистрациленӗ: Леонид Слуцкий, Владислав Дованков тата Николай Харитонов. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатакансемсӗр, шӑнса пӑсӑлнисемсӗр пуҫне пӗлтӗр Раҫҫейре тата ытти ҫӗршывра хӗрлӗ шатрапа аптракансен шучӗ ӳснӗ. 2023-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗнче Медвестник ятарлӑ медицина порталӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак чир 228 хут нумайланнӑ. Чирлекенсенчен ҫурри ачасем. Ҫак тата ытти амаксем ан сарӑлччӑр тесе ача сачӗсемпе шкулсенче мӗнлерех йӗркесем пулмалли пирки Шупашкарти 65-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче канашлу ирттерчӗҫ. 2023-мӗш ҫулхи кӑрлач авӑн уйӑхӗсенче ҫӗршывра 8 000 ытла ҫын хӗрлӗ шатра чирӗпе аптӑранине палӑртнӑ. Ку вӑл юлашки 9 ҫулта чи пысӑк хисеп пулнине пӗлтернӗ Медвестник ятлӑ ятарлӑ медицина порталӗнче. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре асӑннӑ чирпе кӗрешме сыхлӑх эмелӗ ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен республикӑна кӗҫӗннисем валли те, аслисем валли те вакцина ҫитнӗ. Эмелӗ пур, ҫапах та ӑна яртарма. хирӗҫҫисем самайӑн. Ку чир сарӑлнин пӗр сӑлтавӗ, пӗлтереҫҫӗ медицина ӗҫченӗсем. Ашшӗ-амӑшӗсене кирлӗ йӗркесем пирки пӗлтересси шкулӑн тивӗҫӗ те. Ҫавӑн пекех пӳлӗмсене уҫӑлтарни, унта таса пулни, ачасем хӑйсене мӗнле туйнине пӑхса тӑни те чир-чӗрсем сарӑласран пулӑшмалла. Тӗп ыйту паян – ачасен сывлӑхӗ. Вӑл вӗри апат-ҫимӗҫ йӗркелесси, вакцинаци ирттересси пирки тата ытти те ыйтусене паян пӑхса илетпӗр. Мӗн каламалла? Хула шкулӗсем, ача сачӗсем ҫак ыйтусене пурнӑҫлама пурте хатӗр. Ача сачӗсенче, шкулсенче тӑрӑшакансене те тимлесе тӑмалла. Ӳт температури хӑпарсан, чирлесен вӗсене ӗҫрен хӑтармалла. 65-мӗш шкулта иртнӗ канашлура пӗлӳ ҫурчӗн ертӳҫисене чир-чӗр сарӑлма тытӑнсан тӳрех кирлӗ тӗле пӗлтерме ыйтрӗҫ. 10 е ытларах ачан ӳпке шыҫҫи пулсан вӗрентӳ ҫурчӗн вӑхӑтлӑх ӗҫлеме чарӑнмалла. Анастасия Сидорова, Ольга Пырочкина, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Саккуна пӑсакансене тытса чарнӑ чухне чӑхӑмламан ҫӗнӗ машина пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Паллах, кӑтарту лайӑхланнинче те унӑн витӗмӗ пур. Ҫапла палӑртаҫҫӗ машина уҫҫиллӗ пулнисем. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче республикӑна 24 автотранспорт килсе ҫитрӗ. Чӑваш Енри ведомствӑллӑ мар хурал управленийӗнче вӗсене Раҫҫей гвардин ӗҫченӗсене пачӗҫ. Ятарлӑ номер паллисем вырнаҫтарнӑ. Раҫҫей гвардийӗ пулнине кӑтартакан схема ӳкернӗ машинӑсем пӗр ретре, пурте вӗр-ҫӗнӗ. 2023 ҫулхи ҫӗнӗ машинӑсене хальхи хӑрушсӑрлӑх системипе пуянлатнӑ. Автопарка ҫӗнетни служба задачисене пурнӑҫланӑ чухне лайӑх палӑрать. Мӗншӗн тесен машинӑсем пирӗн службӑра чылай пысӑк вырӑна йышӑнса тӑраҫҫӗ. Юсавлӑ ҫӗнӗ машинӑсемпе ӗҫ пулса иртнӗ вырӑна кӗске вӑхӑт хушшинче ҫитме май пулӗ. Паян ведомствӑлла мар хурал ӗҫченӗсем 7000 объекта сыхласа тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул инкек пулнине пӗлтерекен асӑрхаттару хатӗрӗ ӗҫлесе кайнипе 8000 хутчен ҫула тухнӑ. Вӗсем саккун урлӑ сиксе каҫма тӑрӑшнӑ 3700 ытла ҫынна тупса палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех шыравра тӑракан 19 ҫынна тупса шалти ӗҫсен пайне илсе ҫитернӗ. Ҫӗнӗ машинӑсемпе тивӗҫтерни ӗҫе тата та лайӑхлатмалла. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2024 нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче иртет. Ӑна «Спорт пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Спорт уявне хутшӑнма нарӑс уйӑхӗн 8-мӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче заявка ҫырмалла. Ҫакӑн пирки йӗркелӳ комитечӗ пӗлтерет. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 42-мӗш хут иртет. Кӑҫал ӑна Ленинград хулине фашистсен ункинчен пӗтӗмпех ирӗке кӑларнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш Енре Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче йӗркелеҫҫӗ. Спорт уявне хутшӑнма патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче заявка ҫырмалла. Ку ҫӑмӑллӑхпа ҫӗршыври 73 регионта пурӑнакан усӑ кураять. Вӑл шутра Чӑваш Ен те. Регистраци иртнӗ ҫулти раштавӑн 5-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑс уйӑхӗн 8-мӗшӗччен пырать. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче йӗлтӗрпе чупакансен пӗрле паспорт, медицина полисӗ, пурнӑҫпа сывлӑха инкексенчен страхлакан полис, ӑмӑртӑва хутшӑнма юранине ҫирӗплетекен медицина тӗрӗслевӗ пулмалла. Спорта кӑмӑллакансем 5 тата 10 ҫухрӑм парӑнтарма пултараҫҫӗ. Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗпе юнашар роликлӑ йӗлтӗрпе ярӑнмалли трасса ҫӗклеҫҫӗ. Строительство ӗҫӗсем контрактпа килӗшӳллӗн юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче вӗҫленмелле. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.